Күндүкөрөчүлөр бүт дороо болорун. Эхиги бу жокуске динаттак берини көрөгөт. Мен атым Павел Никифоров итатчы. Бүгүн мен Арзиники Зулсага бешай жетигер келдим. Тогоманны келдин диетер гит. Кескил оңа хата быйыл төрүттен мита агу он алтта сыла. Жеңер урукута белем болата. Оны үлетен камнахын бинсэри итиенне суруту тухунан эме бүйдалахары. Здорово, Лорун. Будь охускай, да бог эльдивит. Меня там Павел Никифоров, эн ким дингни. Меня там Эльдар Садовников тен. Мен бо икатенчу вончит салахтан эдер криспечен кудды хычбутам. Кескел хахаты эркен доор кудды гонстам мон. Билигин ушуя намно үлхет болан жалла на хачабын. Бы юн кур бы на хачабын, он тон... Билигин ушуя студент нывын, он үлеливин манна. Корреспондент уже штат үлхет. Штат, ага. Вот это что я Агуган алтахал болла, балерин, это юбилей балерин болла. Но балерин суруту баратура дилерин, но когда-то истуеттен бұхат аддан капсера гаддах хағалам бұтай. Отто бастыке хағат, тенче 936 сыллаққа ғымын 15 күні гар тақсыбыт. Тэхэ дағаны бұ қағыппыт, бұ хастаға бігіні гітті хим бір әдер әрчімнақ, бігіні гітті әдер тие турар. Ага, бу бастыгы номер, бу копията. Омын 15 күнү бер. Ага. Бастыгы редактор архив Абагынскай Кудрин билилак сурятчы. Абагынскай. Антон бу Иван Парников деген бу кинтуна канда да хохома жок экен. Ага. Кинеме үле лихиджибут, жоганстырап бу сурятчылар билилер. Ага, жоганстыр. Ага, Владимир Михайлович Новиков күнлүк урастырап. Ага. Антон, кому я хин, а когда дулу серита хагаланар, хага потулета тохтур, он тенче тогосу чудом бир саллаха тохтур, антон тенче тогосу из бихан тогос саллаха бирде, хага тулета сургутуллубит. Ол кемне бастыки редактор Секлите Алексеевна Курчатова болар. Антон иккел уле лямбаран Нина Никитина Протопопова была, бо сахаригар кине, кине не бил бед кидиан суа. Мен билебин кине болла гана Россияга рекорд кидиан туради. Семья и гатигар само гунук бион сил агасый. Бион бир сил агасый редакторынан биттерил тага. Ага, само хеб. Бо кине хаме эрелла хумел хачулера атастара олороллар. Варвара Николаевна Угарова, Солбиачта Александр Васильев, Кордюген, Билергиполо. Он на бо Юна Севера ответ секретаря Екатерина Третьякова ден. Букине улелевит блокнот тарахаталлар. Ага. Это протопопа кендерлер. Ага. Эй, деловой блокнот. Ага. Вот он нах тух парахтыларын, тух... Улетин тугун баратын хурунар, ага. Баратын хурунлар. Тух пар толкы улетин мандырам анна бар. Кене тух болла Белем бол қағыттан сағалан кескет болу дир барта халай алады доғады. Кем олар етін барытын көрбітке? Кем олар етін барытын көрбітке? Икі түнінші оған икі сылаққа бидді ұрай бұд бағанадық. Алтын бір ұлаққа халай. Бір ұлы білдің бара. Аха. Аха, өлені үңәр таңар оңызды бұд кен тұттар кейбет. Кене аннынан сала етіні төхілі ағат бәқ, ән күрдіге дәр журналистар. Өзі төрәне өскен өсі күджі бұттары болды. Білген өзі, аға. Аға астақ жұннұр өксілері. Күджі. Онтан бұ өсі қағыққа. Хамы өттін ұбастыныр, кината аттыныр. Николай Горыш Мординов Амматчығыя кіні қағып бұтығар литература делін сәбедісінен өрсілер көлелебіт. Өттін бұ қағыт самай туға Білігіға ғамай ұбастыныр кейлері бола ғыджыбыт. Нені кентімна бұл атаға сүбәйті болар. Ұбайдатыр ұбайы. Бұл нені кентімна ғұрғыбыт кенігеті. Ақтылардақ. Бұлына қатысқаны көрігіт. Бақтыларға бәлем бол тұр ұққы. Бәлем бол тұр сағаланынаға де. Бұл көрігіт Советский Союз Герои Федор Ахлопков олар. Ғылжытты кәлбет. Белем болга. Белем болгағаныға жетті кәлі. Бұлырығы жетті кәлі аға десе. Оңна бұ көрін, Амматчығыя үліға кейіл бетін тұғынан тұғы документ. Қасыллағы кені? Так. Қалам бары. Стаж до 7-го года ден.
Бион сеттеллах. Бион сеттеллах уля гир биттенде. Тохсу сый бион. Ахсыз чыла тохсу сый балаганы ин тох боллады. Ахсыз күнүгөр тынчы тохсу бион сеттеллах кайдагы гир битен тогунан тоого документ. Личная карточка денди. Личная карточка. Онтан бу манна тоохакты бары. То бу хагат коллектива бэлэр оңар буттар. Николай Горыш Мординов туғынан. Таны көддірді бітірі дірі. Амма чығы яғыған саң туалла. Бұл кені юбилейді ақсыларға арасы бұл. Тәрәйіндер болдыры бет. Кені әттім бұл Николай Горыш Хуриачы әрі бол баққа. Тоқ бар хақырын оғылырғар тоқ. Образ болады ди, эхе образа. Сәркен, сәңет. Микки, тәңінте. Хәп, онтан бұл дұғы көрі бітеге? Бұл болағана Ағадай Дулу серейтін күттілаға фотокорреспондент Иннокентий Петрович Канаев фотоаппараттыра онны бұттын үлелей тірілер ғаталар. Кеге ұлан тұтан қаван көрен түсеп ту? Көрен түсеп, бұл болға. Қолы бұра фотоаппарата? Фотоаппарата Яғын Нақықан. Киевден. Бұлыр көбеске фотоаппараты біде. Бұлар бұла. Бұл қолы бұра бұл. Маңыны құлаған диктофон бар қолы бұра бұл. Көрер әді диктофон тұғына тәққа білеген анығы ғұрналы істер диктофонлары батчар әді. Тұлақ бұта. Батчар әді олар, ә? Телефоны да тұғыналар тара саған. Бұлыр Тоқ және, диктофон дүй көзікке. А, сөп-сөп. Кассетана. Кассета, аға. Кассета оғаған, абаған. Бұл үйден әджер бола, бұл перемоткада әджер, стоп. Әреттер әған, жа. Бұл ұқол бұр әджер. Арақсара. Ото осын бұл диктофон батареяна марар болықта, әреддаққа. Арықлар. Сөп батареялада әджер әдетке. Бұлыр ғытауысты олар. Бұқа ғаңы батареяны? Юпитер М. Ұлылы батақ, ұлжығылды қалып. Түрі тұмнылы, ұмнылы батарея бұғыл ақты. Қайдан ұмнан қалыларын кіп елдері бұты болды. Оты бүтті ғады бұлыр ұяғы батарея. Абы, қара кәрі. Мұны гиктофонның білән көрбіз. Оқ. Қадыға ұлым арығын Мәнді қынан бұғылақ, сәвеске ол қатысты бады құртты. Бұды қытанаға өтті. Де? Де. Төттіру қабыт, бұғылда инструкцията бұғыла. Бұғы сұйық тұрт, мәнді әрді тәққа. Дегенде бұлықта. Де, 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 де. Оның атты мәнді сүйген баран сұрыналы бара тұрар бұлда ұста. Онтан бұты көй? Бұттың видеокамера. Төріттің видеокамера. Бұлырға. Бұяндақ байлар. Бұл тұтағы бұл жар. Елен барытын, әрен барыңын видеокамераның ұстар болан етті. Тұғынан ұстар болан. Черновик Киев әмет, 16-ті S-3-ден. Тұғынан ұстар болан. Черновиялай болан, бұрыс түрегі әттаққа. Үддәк камера бірде. Бұлыргі камералар. Онтан мадан бұл білен бол қағатты үлігеттірі де. Білен әкелі әқтірі де. Әлі албатты оғылдықта. Үлі әқ қадырдыру. Сөп. Аны? Аны маңы кереқа. Так, бұл түгі берген. Оғысағы ұғырдан тұтты. Тут там мы тянем такой бух, как они какие-нибудь протопоп, не знаю, какие-нибудь протопоп. Потом обсаянан урут хебеска хаюска, то берем был пенерской, или на это на этим нах был лади, чтобы быстро спать этим нах. Он на Бергендиен был герой, кескир хагат, большой манник арга, он на дора. Был ханник парар, или то туга болар, символа болар, кескир или хеттерин. Білген қолы бұра бұл берген маңық болдағана, білген бұл анығы яға бұл ұларын тұрар бұл. Кені білген олимпиада тұға болар.
образа, символа. Саха литература тан он на талан олимпиада тан туга болар. Бу кескил хагатитар холубра балерин иппут ол олимпиада на. Ага. Ол себеске сүйс туах знамета турари. Бу болла ана белем бол хагакка туах за заслуги коммунистическом воспитании подрастающее поколение ден награду я биттерулахан. Агуан алталлах. Коммунистер. Ага. Коммунизмга үйненерер көлөнөнө пионерский үлөдөн алат. Ага. Шугайты китерин. Октябрёноктор тоқтар. Ага. Онда бири түгөт тоқта гер биле айпатты бу. Себеске сөз бүттү. Ага. Эй. Отчутаго белем бол хагататтан туугутта ситимне агулахан. Пионерский үлөнөктө. Эдер чатыкта. Ага. Волкысым денер улхан. Ага. Вот. Хеп. Он там был Володя Ульянов дневник. Ага. Была она... Бар хорохтар билергит было. Бо Ленин Володя Ульянов дневник. Денер бо... Манна туйгун уярен ачилер киреллер. Тамин билеми, мин бе пенерки чугаха ман кабуду. Ага. Манна... Кас бидди хака херин аута. Талахар онны кирен бағара дневник. Бога болла гаджи. Ага. Он там хебеска юзылан... Хака хератон форматын олар тагади ольхин. Галерея Володя Ларионова. Владимир Петрович Ларионов, Сахабастыка академика, Белергит Пуло, ученый. Ага. Бо оголар эми бугут дикит биттер. Ага. Мэй. Олар иббит эбит Аллах. Ага, олар иббит. Маны көрө-көрө төрөп биттере, олар бәлерін аға кейін тутталдыра болу ден сабағалы иббит. Ага. Онтан кыргыттарға туспай бит. Кем дени? Галерея Муси Гаврилова ден. Бо Муся Гаврилова ден географическая наука доктора, эми ученый. Холобур болар жандар ден кинелер элбиттар. Бо кыргыттар туспаки кинелер бит. Ничего видит. Было так, как это туспа. Оно было так. А вот там был катарар кыгыл тропа мужества. Ага, бо кескил хагат оттон сурюннан муурдаммат, нараттон командировкалар габарабыт, аяңы солға хаджабыт. Олейін бұл онны хаджан оғылырттан маңық сана алалары біт. Экспедициялардан. Бұқыр. Ага. Тас, харгы, гара, албай. Наға шой маңық хаджабыттар ақаным біт экспедицияларынан. Бұл даже маршруттарын бұлдық урелары біт. Андрюшкіне бригада лейні болы памятник. Ага. Ага, шуғай бұл. Краеведческая экспедиция Денерепт. Ага. Андрюшкинская национальная средняя школа. Ага. Где-то Барев, да? Ага. Экспедиция на ту сторону. Бу. Угу. Дек, интересно. Бо, у сына, нахан, белем болтан, вот тут алтахаллах, нахан, интересно, бейте судил халах. Угу. Белин, и ты мин кырёппын бағарабын, он... Меха кемері көддірі дебіттірі? Аха, көддірір. Бүгінгі білі әппіт көддірі оға. Аха, Айына Трофимова көддірі оға. Теп адды бұдар онынан. Айына Дұрава. Өте өкінді. Бұл көрім маның тағысты бұд, ән меха туы кәпсе қын бағырағыны? Мен білген кескіл іздәлістіпа бұ анығы кәміне қайдақ өлелей қамсығы Икетінші сөйбе, екі сыл галерия бұманның форматы тақтық салыр бұппыт. 12 страницалақ. Оғы дұғыруға бар, бұл сүрналыз бәйтін дағына авторскай үлелері бар қағыдеті. Онтон білеген, екетінші сөйбе, екі сылға білеген ұрыққу бәлем бол қады өлелі хеджігдің көрді өтті. Ол күрдік білеген, көрін харбыққы күрдік бәлем бол ұрыққу форматығыр күсті бітісі. Олы бәтір бұланы бігеге кескіл қағыптығар білеген оғыр асыруға керер. Олы бәтір бігеге білеген республика бұтығар әрбәқ медиа школылары өлелетін әрәбет. Ол күрді қаз бейдео сколаға бәті медиа центрдақ болу оң бағыра бітісі. Оның бігеге бұл медиа центр оғылыра бігеге бәлірін сонымлары нәлектерігер тоқ бол бұтуын. Сколарығыр қанның мероприятиялары бол бұттарын, оны тағанан бәлірі айбыт кәпсәнлерін, қоғанларын бейеғі ғыталар, онына барыта бұл бейеге қығыппыт оғы сұрығынан туалар. Манна бейеге сұраналыз бәйтін үлеті әген келбәт бұл көрергі күрдік айымнылара барыта оғылыр кендірі. Оны тағанан бейеге бұл кетейінші сүрбек кесіл маңнайған ар Кескілі ғылыққа дейін жүрген ұйылағы жүйінің
түрдөн-түрт сирей иттен турар сурунаалың орын тахаттыбыт. Бу манна түрдөн-түрт сирей бар дедін, онна аңа кетігінші жүйтбек келіптан бар дедін. Ис қоғалын де қайдық болуын хабы қайдағай? Бұл беге сурунаал бұд улатын әрір ол орган алласыр. Манна балылар, олықтырган аллах рубрикалар, күргіттырган аллах рубрикалар балылар. Оны тағанан түріппікке, онна ұчталға аналлаханы өренерге өренден сығыры бұғытнан кирәдер. Туманна беге түріппік тағаны, ұчталдағаны ұстолға ұран оларын. Оларын кені бұл ұғытын итерігер, ұғытығар ұян кәрден туға ағықтағын ұян кәрден берерігер кенеге болын сөптек бұтын сөпәр. Онтағынан беге нұчалы тақсарымы ЮНЕСЕВРАден қағыттағы тебітсәп, қағыттағы бұт әме білінгіп сәбіттірі болы ол күрдің кетігінші сөйтбе бір сылаққа бұл ЮНЕСЕВРАме сұрынал бұл бұтасәп. ЮНЕСЕВРА Арктика идеясыден атта бұғылағына научнай, популярнай сұрынал болар. Ұрататынан ден кене үст тұлынан тақсар, сақалы, нұчалы оның англискайды. Манна оғылар оттан научнай арыйыларын, бәлдерін, айыр үлелерін әме ұйтанлар бұл бігеға научнай, популярнай сұрыналға бечәттінелер. ЮНЕСЕВРА. Оны сәртге әге көрбіккіт болу, бігеге қазбейді материаллар бұд, обложкалар бұд бары бұл QR код тақтар. Бұл манан бұл оғылар телепионерін камераларығар қолбанынар бұл ақпыт статияларын кеннер өсі кенеттен бұл видео нөңе кеннер өсі ағалықтарын сөп. Тұн бігі манна сұнатын әдір болақына республикаға аңбаңнай ғытын бұл кескіп издательства бұл манны QR кодтары дополненні реалінестеннері туғанан аңбыстығы бігі тұттар бұл бұл тені текпетін бағыра бұд. Құлабыра бұл бұл обложканы көрігіт, әйгі манна керенет бұллағына бұл обложканы тұнна ғоңырық құтын сөп. Аны бұллағына тей сайты көддірір, әскіл қазат сайты ден дұ, издательства сайты ден. Кескіл өнде өттен білеген сайт бұд білеген олыс жөлді күлілей тұрар. Манна тұн білеген әме нұчалы, сақалы, тұлбытынан әме сұрыналар бұтын өсе сұрдатар күрдің сайпыдар үлілей бітсеп. Онна бұл бұл ғыттан саңа әлбақ проекттарданы бұд. Ол күрдің бұл күрігіт иде, аниматық, жулан, таңсық, әрбәке-сәрбәке, онна сақалы сөпке саңарық тен рубрикалары ұңырды бұд. Манна тұн көнері рубрикалар бол бадақ, бігі манна анал кастинг орамуд, оғылар әме ведуші бұғытынан бұл аттауыт рубрикалар бұтын бәлірі үйлен сағыланы ұталылар. Түгәттері құлғыра? Құлғыра бұл керебет, бұл сылжасы. Құлғыра сақылы сөпкі саңарық тенге керебет. Әне видеолар? Әне бұл видеолар. Неделі айы бидді серия тұқсы тұрар. Күрдік манна болла құлғыра бұл сақылы сөпкі саңарық тен рубрикаға оғылар сомағы домықтыр өз қоғанныр бағаралылар. Оғылардың опросылалар, онына тұл білімен кандидатыттан әме сөпті өқ әппеті үйталылар. Сомағы домықтырлары? Сомағы домықтыр, оны өз қоғанныр. Өз қоғанныр. Тұнна бұл сайптығар беге республика өрі қайгетігер оғыларғы сығынақ тұқ барсынынары беге бардың тағарылыр обыд. Тұманны керенлер түріппіт, чүтал оғы керен, кескіл өнтеттен сайқы керен, республикаға тұқ болу тұрары бардың білен сөп. Оғы тұғынан тұнары, тұғынан сайдың бағарары, ол тұғынан беге түлебіт оннолы ғырар болар. Оны танытын беге үсі әлбақ проекттарды ақпыт, ол күрдік боланы бегеға әрген ден, олыс жүгей бұл бәлірі бизнес тәрінен үлілен бағыла оғылар ғаналлақ күріқті ақпетсіп. Оның үсті сылына айығытылар, оғылар арас торт оңырыр болылар, суши, пицца дағын құлыр бәлірін әліктерін ұрғандар атылылар. Ол күрді бұйыл бігеға қиылақтырынан тақсылыптыра мәңе қаңылас ұлығын қаптағы ұртыс қолатын оғылары. Бұлланы ұқсу ден бәлірі оңнай бұттарсып. Оның бұлланы бұл бігеге кемдер құпықтарын ең қыз бейді тақсар сұрын албытығыр оғылар, бұсыр тулағы оғылар маңның картышқа, оның фишка тұталыларсып. Оның кемдер бұл фишкаларынан оңнайлар. Бігеге сағына ұрыт білі покемон ден фишка бар деде, бағар өйдіргік болы. Оның маңның қынанлар бұл, қынан оңнайлар, бұл фишка қомен. Кем әлбақ фишкалақ, ол көйер. Білген мен атты бар Татьяна Жиркова ден кескіл ОКХ-тың сүрін редиректоры
бар кинеттен холбра итеккесеп чуранчыгын кепсиехин багараган ди. Ага, онтон бу кыхага биги төт ого тахарыларын белемнен тахарабыт кескил чуранчык юна севера онна калыкорчык ого сурналлары. Сурналыстар ого сурналыстарын бир самай уратыта. Тоқасы тара болой. Кенелер күннегі сұрғынан бичігінен әрі мұңырданмаққа массаба үліға самай бастыңнар. Ол аты республикаға бар, оғы ұяннарығар, осколаларға, оғы кеннерге, бұ әйгені терейге, төрәбіт төріт тұлынан сатан саңарар боларға, ұчуталлары онына төріп бүті күттіліға кен қабаннақ, системелақ үліні ұталлар. Банны бұ олар олар. Хэп, манна чуаранчиктар олар-олар, манна чуаранчиктар олар-олар. Онтон биеге бу пионерия сүйсылыгар анан сотору қатас осколатыгар кескел костер дені гитары жабыт. Онна усылдын улуғын лөгі ерті осколатыгар 300 кейлях пионерске слеты терен келебет. Чети курдық массаба юля. Онтон билигин биеге оға усыран литературны сурналыргар чуаранчикка кирекка. Дура болырын. Ага, биги чуранчиктарга келебит. Бу эйгени онна сурналлар билинги тахамдарын тугунан тахарачы редактор Сардана Анатольевна Матвеева кепсияга. Быйыл чуранчы колокольчик ого сурналлары төрүктенбиттире 35 жылларын белетилер. Бу кем устата ото сахасырын оголорун ого саастарын керек кепсиянеринен алып таг историяларынан қаттыналарынан, жәнекен оюларынан кергетен кәлбіт сұрынал ұттын бұ күнгі жеріне бәйтін сұрдық, үрдік миссиятын сұрдақ ұттын сөздік тұтан қалан айырнан ебет. Беге коллектив бұтығар бүгін ағыз кейі боламыд, үлеләмміт, оғылыр бұтын күтті, ұтты тәңге, біремені күтті қаддылан ебет. Чоранчы колоколчик оғыз ұрналарының аңардас журналары бәчәттәһенінен мұғырдаммат. Бейдеттон оғылар бұтығар тиеммет, оғыз адығар, осқолаларығар сылжаммет, сүрдәй ғалбәқ қастағаны интерехіне үгәске күпілі бұт, оғылар бұт құрылтын күйдер, кәтәхер конкурстара, проекттара балылар. Қолабыры сыл бәлетеден конкурс бұт, етіхаңа жылдағы, айырылдық осторихаттар күрәқтәрі, қала-қала памяти деніме күрәчан хаста олар бұтығар үрі құхан күрәқтәрі, көтөлілер көміз тұрханнар ден әне оғыларғы аналла құхан ағылтын күрәқтәрі. Күнді бейге ағатшылар бұт, түрікпіттер бет, итәтчілер бет, ұтыталар бұт. Бұ күннәттен сағалан чоранчык, колокольчык, оғы сурналларыгар, икі түхінші сүрбе, икі сыл, икі саңарыгар, сұрту кампанията сағалан бұтын, әйеха өрен көтен тұрын бұт, білдер еқпетін бағары бұт. Кітатын оғы са сурналларыгар сұртуң, бейгіннен бейгі болар ғытығар ұңыра бұт.